Hello bakunzi ba Eric Burundi TV ndabaramukije mwese muherereye amahoro y'Imana akomeze kubana namwe mwe mudukurikirana kuri Eric Burundi TV hama ndagutumye ukanda subscribe wotarakanda subscribe kugira ngo dukomeze gukurikirana ibiganiro byacu ndi kumwe n'abaririmbyi b'indirimbo mpimbazamanana n'abana bakiri bato ariko ishuwa barakora neza barafise n'ibikorwa byinshi cyane biriko birakora neza hano mu gihugu cy'u Burundi. Reka tubaye kaze na karibu n'imwe n'amahoro turashima ni Janet and Finance ariko abantu benshi niba batandukanye nanje uganda bamenyeza ciye Janet ninde Finance Janet ni jewe Finance jewe okay Janet and Finance rero ndakenze gute nashaka menye wa mbere ntabwo akubaza kwanza Janet shaka udumuco kugira mwiyumvire gutangura kugira band yo kuririmba ibyumvire muri kuririmba ishambere cyo kugira tugire twiyumvire gutangura kuririmba abantu benshi bagenda babona utuvideo twakunda gufata utuvideo live abantu bakaca batubwira ati murafise impano buriya mwokora indirimbo zanyu zikumvizwa n'abandi zikagera kure yego ano masaha ngiye kwa Janet Janet wewe ano masaha barejeje ishuri narahejeje inyuma yo kuririmba ukora kandi kazi atari nyuma yo kuririmba ndashona urashona ngene kuri Finance waracyari umunyeshuri yego ni umunyeshuri ntabwo ubona kugora kwiga kandi ukongera ukaba umuririmba oya ntabwo bingora kuko fise umuntu abifashamo cyane abikurikirana nicyo gituma bitangora usanga nyine ndorohewe sawa gushika no masaha mugaze ku ndirimbo zingana zine kubera ko mbajije Finance acarabajana hari kibazo nigeze kugira ku rubuga rwa Facebook rwatakara ruragaruka twaragarutse kweli byagenze gutyo rutakara kugira rutakara je nazindutse ndatura telefone ngira ninjire muri Facebook sanga byanse ari abandi bantu barutwaye ariko turashima Imana ko rwagarutse turanashimira n'abantu babidufashije mu rwego rw'urubuga rwaruke tugende kwa Umoja Australia yego Umoja Australia bahora bafata mu mugongo yego zahereye ubufasha bwabo bwahagaze kubera iki je novuga ngo icyambere cyo baba bari biyumviriye kudufasha bavuga ati reka tubafashe indirimbo zibiri hama izo ndirimbo zaraheranye urumva umuntu akwemera ati genze guha ibintu iyo biheze ati atakwiyumviriye ko kandi nta kumwishuza okay Sandy ni Sandy Nduwimana na nyina Gura Star oya Canada ari muri Canada zahereye kugira ngo abamenye atangure kubafasha mu mugongo Sandy kugira ngo atangure kudufasha natwe twabonye baturondera atwandika ico gihe araje mu Burundi acatwandika avuga ati nabonye commentaire nyinshi z'abantu bansaba ngo ndabashigikira tero nagize umutima wo kumva no bashigikira twamushimira tego murakoze ntaco tangwa kudukorera rero izo ndirimbo mubona inyuma yo kubafasha mu ndirimbo n'icyo kindi kintu asanzwe abafasha no mu buzima busanzwe adufasha ati narumvise ko ni Janet ni Finance ko ari warihira ishuri Finance nivyo kandi nawe mperuka kubona guhakana nukuri je sinzi ko novuga ahari ndamukunda abyumva kandi kwino ndamushimira cyane nkavuga ati umutima w'urukundo afise Sandy awugumana kuko ibintu adufasha ni byinshi sino nabivugira reka nanifuza muririmbe gato turirimbe sibayari sizagombi iyo dusenze yumva niyo mpamvu tuyunamira niyo mpamvu tuyunamira murakoze cyane ariko s'il vous plaît mufite amajwi meza nubwo ntari umuhinga mu by'amajwi s'il vous plaît mufite amajwi meza mbe musenga mu rusengero rwanyu Anglican muri ba bandi batumiwe mu yandi madini mutagenda cyangwa mutumiwe mu madini muragenda
turagenda tuga ntabwo babitwankira. Umuririmbyi wari gushika no masaha musanze mukunda mwifuza gushika ku ntega ageze Sandi kubera manager wanyu twamukunda twe twatangiye kumukunda tutaranamenyana igihe twasubira mu indirimbo y'ibyo bakoranye na Marisa Mayitaje ntitwari bwamenyane ntitwari bwavugana abantu ntabyo biyumvira ngo tumukunda ngo kubera dufasha oya ari n'umutima mwiza kandi arakundana ariko kamwe tumukunda kuva kera turamukunda uri wubahwe reka turangize ikiganiro ariko imbere yo kurangiza nifuza kubashimira murakoze cyane mu mabanda gushika Nyanzarake muje finance ntiyari ngaha oya ntiyaraha yazindutse yaje kumubwira ati dukore ikiganiro station yego finance merci beaucoup ikindi baza waramenye ukema kangahe Wani witiye felicitation ndakwifurije no gushika imbere cyane ushikire mukuru wawe murakoze. Okay, murakoze abakunzi ba Eric Burundi TV ndakubwira ati niba utari bwakande subscribe ya Janet and Finance abari ndimbo mpimbaza bakiri bato barasaba ko ubashigikira hama ukaja no ku rubuga rwa Facebook, YouTube ndibaza na Instagram burarufise kugira follow hose kugira bafate umugongo hama ndabakunda cyane ntibagire commentaire aho munsi usige commentaire bwa menye ingene washoboye kwakira kino kiganiro ndabakunda ati ciao.